mani moni follow tondu riri ugatiga andu ayo handu hawa mbere mago mani andu ngirigire baby T ene mani follow tondu ni mago no kinya ndetirithie oro ucio atiga andu ngirigire na 300 live oguo bua na ucio ukamukorera andu 5 live yake kirate ni follow Leo mbere mago aya ni stress aya ni Facebook nekira Facebook tondu riri andu aya mahurirwo imagine thank you guys mukuinaga gospel TikTok mwahurirwo mwaripoto ne saitani cia andu ni ndu wa gospel akira gospel kae gaiare wanyu ithe tuli andu agai kae gaiare wanyu atuinaga ngai turie thiri kae gaiare wao ni ripoto ni mako reporta ti aya maripoto ona acio ari guku ndui ona acio ari guku asa ndari guku ucio ndangioneka asa matingioneka guku asa andu a Facebook makoro andu aria mandenda tuhunjie ngai ucio niwe tutuirie Facebook ona nie ona nie ona ndamekira matikoro maingi yani mundu aratwira araina kigoco na arahunjia ngoma kwa nini unahubiri asa thina ni riri ngai kari wao ni maripoti ukikakora kwa ngai we ndukaingira we wegera we ugaga mana gwa saitani ugakora gwetire na ithanwa othe same ukunjira ati thikuthi yako uguthi yako tigite andu ayo othe na rucio ugakora na andu 5 andu ome muboro John wa Jane ndikiraga Julia Othaya thank you so much Julia Othaya Julia Othaya by the pole sana we Julia ri nikupoteza brother umenye riu hari andu Othaya no nginya mauge ri amuga atiri mauga atiri riu ri muboro andu Othaya ri riu tu Othaya no wakwanyu githiri Julia Othaya ni ritwa riake oni amwe muno ni amutetagira muno kiuria mera ni ngomotetera na pole sana akene atiarire riu we na we ni riu ni atinda Facebook weno ne Facebook we baby T Facebook weno ne ao ya baby ni aba baby T ana bora watiki bilioni ye mwana nie ndira kinya kinya nuthu milioni koguo inyothe moya eko mutire mwani foro ndio ni mutire tafadhali Moni foro inyo mafans a baby T baby top na baby T weri 1.5 koguo ndina andu ingi muno na milioni matajo we na andu milioni matajo gai na nuthu milioni na nie ndina milioni we mutida hau mukijita kamwana ni muona abotige mutida hau mukijita kamwana ni muona hana kamwana Moni baby T tunafanana na Rwathi nyiro ndumajita Rwathi mutida mukijita kamwana we oguo ukayo jani for ozi na mutige na Rwathi ni we discipline master wit please ona discipline na we discipline master niguo guthiaga ona tene ri mikora ni athura go kiribeti nigetha kahorera riu rutawe umenye we mukora no we guys unifollow Faulu waje nini Faulu waje unifollow tu nino nyende hera aonde murute kiremba uguo noguo wekaga ona indi ono guo wekaga niu koguo karira what wauma ha unifollow kuria Facebook ujire umire na thia baby T ndina kiheo ona inde na kiheo by the ya kungofia maundu era nekuga era mu John wa Jane ndina kiheo nani mundu uri ukunifollow kwenda unifollow waigwa ndukwenda riu gitige tondu riu kwenda ni gwaki riu we tondu we wina guo riu ni ndire yaria ta mukurino we tondu we wina guo riu ngigwa ni ungi ngoro yaku wait ena wait oga wena wait mama uria ngoro ya mundu uyu kwenda ikumuteithia ri nie njite ku John wa Jane ngoro yaku ya guteithia ri uigwe ni ukwenda kunifollow ri kaindire nduso no ngigwa akundura kwenda ndurenda no sawa
Ado maroli ya baby tu pumzika saa ngapi? Nene moyo ndirare Rwanda. Na pumzika na nikirara. Akahuruka matuini. Bio. Tigana ubia. Ate oi ciana gutie the twi guku. Twi mucii ni gutheka turatheka. Athe niwe mari. Akatwikire riu Kuhuruka akahuruka kaburi. Mukuru muno. Mukuru piu. Na nende mwirire inyo muga baby titi witu. Mujire ka mwenda atwike wanyu. No ugire ti witu. Atari andu me amatiragiwa ati nduri witu. Na ni kwenda mawira. Guys, by the way. Hey, mimi TikTok, Facebook, utapata. Huko ni kwa dua. Ado ni agima. Kwa dua agima. Huko tutirumanaga. So sorry. Huko tutirumanaga, huko tweranaga. Na huko ngerumana ni discipline nago. Ndoe okay, ndatika kanua kaingi joni. Ni wahera. Ni sorry ndarehia wakwa. Ni Yakwa muingima. Ndenda guthikwo mubia muthenya umwe athikiririe. Ndiraiguire mubia athikagiriria mundu na akona ini. Nuti ndathikirira gathoreki. Ndaiguire mubia ikaraga na akona ini. Na yo gathi hau. We abortige ndenda au. Ndauga atiri. Akanya gwita fatha murira. Arauga atiri. Murira ngai fatha murira. Ndenda guthi kwira fatha murira ucio atiri. Iya wakwa. Weekend ndina inoka.